hong lungkimsak Khazih gupkhiat ka hi nungsang. Ama deih bek ka bawl ding hi, gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Ama min tawh vanglian ding. Gupkhiat ka hi nungsang. Ka Honpa min in ka vanglian ding. Ken bei kitelte ci panna gupkhiat ka hi nungsang. Beisa launa le uplana gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Ama min tawh vanglian ding. Gupkhiat ka hi nungsang. Ka Honpa min in ka vanglian ding. Ken nei kei a dingin muanpih gupkhiat ka hi nungsang. Tua a tawntung ka um ding hi, gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Ama min tawh vanglian ding. Gupkhiat ka hi nungsang. Ka Honpa min in ka vanglian ding. A banin ah singlamteh in lam hong hilh. Eite in ah i Topa Jesu gupkhiatna i ngah khit tak ciangin ah ama kiangah i tun theih nadingin singlamteh in i inn i pai nading lampi hong hilh hi cih a kizom in ah sa khawm ding. Singlamteh lau tawh in ka ciah kul ding hi, tua lo lamdang om lo hi. Tua khuavak kongpi tung thei ngei kei ning, singlamteh lam ka khial khak leh. Singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciangin nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh phungkha van teng tawlkhia khin hi, Topa mai ka muh ciangin. Lungtai tak tua lam tawn ding kong kipan, ka lungsung panna tawh kidim. Singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciangin nuam semsem ding, singlamteh Topa Sabbath. Manpha Sabbath, sikul manpha, thusinna hun siangtho. Lungdamin kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Hong pai uh Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdamin kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Lai Siangtho sin in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute, sinna hun manpha hi. Hong pai uh Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdamin kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Itna aw tawh Jesu'n hong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna ding, sinna hun manpha hi. Hong pai uh Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdamin kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. I hun khempeuh Kha Siangtho in hong ompihna dingin ah Nu San Nu tawh ki-apna nei lai hi ni. Unte ap ni. Vanglian minthanna itna tawh kidim Pa Pasian aw, lungdam ung ei. Tuni-in ah Topa na Sabbath siangthote ah cidamna, ludamna, cidamtak ludamtakin ah Topa hong zangsak thei na hih manin lungdam hong ko masa un. Hih hun sungah Topa aw, nangmah Topa, nangmah tawh kinai semsem zawhna le Pa Pasian aw, a kikhawm a hong pai mawkmawk hi loin, hih sungah Topa kote i manphat nading le Topa kote i nuntakpih theih nading thu le late ciamteh thei-in ah, a patna a laizang a tawp dong nong gualzawhpih ding deihin ka Topa Jesu min suang kong ki-ap hi Pa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Topa thupha hi maw guai. Topa a hoih hia leh? Topa hoih i sa hia? Ha? Kuaman dawng nai lo. Topa hoih i sa hia? Topa hoih i ci phot ni leh. Thum vei khawng ci ni maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. Khutbetna tawh kipsak siasia ne guai. Tuni-in ah Topa hoihna hang bek mah tawh maw tawh, eite biakinn siangtho sung kaikhawm tuah theih manin ah Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni i Lai Siangtho thubulphuh simna nei masa ning. Koi ah kimu thei hiam cih leh Efesian a lian 1 a neu 9 le 10. Pasian in a pilna le a thumuhnate zangin ama geelsa bangin hong sem a, Khrist zangin a sepnop thusim teng eite tungah hong kilangsak hi. Tua a geel thu pen hun hoih a tun ciangin Khrist nuai-ah vantung leitung a um khempeuh gawm ding ahi hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin ah mimal kim tan ciat ding biak Pasian in thupha tawh buaksuk ta hen. Tuna hi leh i hunte kipan Topa hi ni in ah, mission news gensak dingin ah Nu Khawmpi a sam hi pah ni maw? Tuni i gamdang tangthu zak ding a thulu pen a lamdang thupiang khat cih thulu hi in ah, a genkhia nu pen Milanka hi in, Montenegro gam a thupiang hi. Hih Montenegro gam ah nupi khat in nau a pai zawh a kha 6 sung pen hih zato inn neu clinic te ah hong kisitsak den hi. Ahi zongin nupinu le siavuante in pen naungek Voza pen a pai a kipan ni 27 ciangin cingtak loin a khantoh lam hong thei lo uh hi. Ama nungzang guh a nuai lamah nungzang guh a khan ding zahin khang lo hi. Ama nungzang ah a vang khat om hong ci uh hi. Ama nungzang thaguite a vang panin ah lawtkhia in hih thaguite pen mutpuak khat in vial hi. Voza in guh picin lohna a neihna hi mawk hi. A nu i gil lian semsem a, a dang siavuannu khat kiangah cidamna lam hong kisit kik hi. Siavuannu in naungek nungzang ah a veilam letmat guk a sah mutpuak khat a om lam a nu kiangah hong gen hi. A nu pen zato ah lumin zatui zaha tawh hong kibawl hi. Siavuannu in naungek a nuntak ding lamethuai lo cih siangtakin a nu kiangah hong gen hi. Naungek pen a sih kei leh zong thazaw mahmah ding ahih lam hong gen khit ciangin nau lakkhiat mengmeng dingin ama ngaihsutna hong gen hi. A zing ciang Friday ni hong hi in ah siavuannu in TV datman tawh naungek zaih ding. Naungek a zaih ciangin Voza khete a tat loh lam siavuannu in hong mukhia hi. A zingsang ciang pen Sabbath ni hong hi ta a, tawlngak ni ding hi napi a nu adingin tawlngak om thei loin sun thapai in amah kap hi. Tua zanin gimlua mahmah in ni thum sungah khatveina hong ihmu thei pan hi. Sunday ni-in a nu pen hong khang loin mang hoih lo a mandan bangmah in lamdang hong sa mahmah hi. Tua khit ciangin ihmu kikin hong khanlawh kik ciangin ah hong kap leuleu hi. Khitui naptui tawh, "Aw Pasian, nangmah in vanglianin a thahat lua mahmah Pasian na hi hi. Topa in na khempeuh na hih thei hi. Topa in ka tapa Voza nuntakna nong piak hi, nong piaksak hi. A piang khempeuh ah nang teci na hi hi. Ama nuntakna na lak ding na khensat leh kei adingin bel baih het lo ding hi. Ahi zongin kong sang siam ding hi. Hih pen nang deihna bang ahih leh daitakin om ning. Ahi zongin kei nong kepsak ding le a cidamin hong kemsak in. Nangma khensatna bangbangin hong sang siam ning. Nangma phalna om loin bangmah piangsak ken. Zahtakna lianpi tawh Topa min, Topa Pasian minin hong thum ing. Amen," ci-in aman thu hong ngen hi. Thu a nget khit ciangin a nu pen a lung hong nuam zaw deuh hi. Amah bangmah sep theih nei lo ahih manin aman ama lametna in Pasian bek mah ahi hi. Amah adingin Pasian in a hoih penpenin hong sepsak ding cih aman um ngiat hi. Ahi zongin amah ading pen ngak keikai ding pen haksa mahmah thu ahi hi. Pasian in Sunday ni nitak lamin lametna khat hong pia hi. Siavuannu nun Voza a zunbu a dim lam hong mukhia hi. Hih in naungek pumpi sungah pumpi na khat peuhpeuh in na sem ahih lam hong lak hi. A tamzaw in nungzang guh kisia naungekte ahih leh zunbute ah bangmah om nawn lo hi. Om lo hi ci. Zatopi ah ni 10 sung a kibawl khit ciangin a nu pen zato tuak ta hi. Hih pen siavuannu in amah zato pan tuaksak dinga A kisam lai cidamna pen Pasian deihna bang hi ta hen a ci hi mai hi. A sawt loin a nu pen zato ah hong kilak kik hi. Siavuan Nun zong Vawza khete a tang hiam cih mu nuam hi. Zato ah hong kilak kik ma-in a nu le a pa in naungek cidam nadingin a ngak kawmun thu na ngen khawm uh hi. Siavuan Nu in TV datman ah a et kik ciangin Vawza khete tang nai lo lai hi. Minit 5, minit 10, 15 cih dan hong ngakin tang tuan lo hi. A nu in zong, Topa aw, hehpihna tawh na vangliatna hong lak inla, ko hong hehnem in, naungek khete tangsak ta peuh in, ci-in thu hong ngen thuah lai hi. Minit 20 hong val ciangin naungek khete nih a lang nih tuakin hong tang petmah ta hi. A nu le a pa zong lungdam lua uh hi. Amaute inn ah hong ciah uh a, nau suah ni ding pen March kha ni 20 ni ngak uh hi. Siavuan Nu naungek a sisan suak kha thei dingin genkhol hi. Ahi zongin Pasian Vawza nuntakna nungtasak ding cih a nu lungsim sungah a theih khitsa ahi hi. A nu a suah ni dongin a nu in tatsat loin thu hong ngen den hi. Naungek a suah madeuhin a nu in, "Aw Topa Pasian aw, minit tawmcik sungin Vawza nungtasak ding maw, ahih kei leh sisak ding cih nangma khensatna a mu ding hi ta ing. Amah in, amah na nuntaksak nadingin khatvei lai hong thum ing. Keima deihna bang hisak loin nangma deihna bang hisak ta in. Topa Jesu min tawh lungdam hong ko ing," ci-in aman thu ngen kik hi. Topa Pasian in a nu tha guan ahih manin manlang takin nau hong suak thei hi. Vawza kahna aw a zak ciangin lungdam lua mahmah ahih manun a nu ahi zong, a pa ahi zong hong maitai mahmah hi. Pasal no nuntak nading pen ol het lo hi. Ama nau pan la-in siavuante tawh ahi zongin, taksa lamdamna ahi zongin, hun tampi tak mah bei hi. Ahi zongin siavuanten hih naungek pen a nungta a lamdang mahmah thupiang khat hi ci uh hi. Siavuanten nungta dingin a lamet het lo uh pasal no pen tu-in a tunsang tai kidemna le dian kidemnate a uk a thahoih kum 10 val gual khat, khangno khat hong hi ta hi. A min Milanka ahi a nu in, "Topa Pasian in ka Vawza uh adingin na lamdang mahmah hong bawlsak hi. Vawza in pumpi taksa tawh kisai buaina khat zong om loin bawhlung nangawn sui hi. Ka innkuanpih le keima adingin Topa hong bawlsakna khempeuh adingin Topa tungah lungdam lua ung," ci-in genkhia hi. Tuni-in Vawza pen 1997 kum kuata thumna a a kingah Sabbath 13na sumpi huhna tawh a kihong Serbia gam Novi Sad khuapi a Seventh Day Adventist pawlpi tan 10 sangpi ah pilna a sin laitak ahi hi. Tuma kum 25 lai-in pawlpi mite in a piakkhiat uh Sabbath 13na sumpi tawh tuni-in Vawza in Adventist pilna 13na sumpi tawh a kihuh hangin lungdam ko uh hi. Hih sumpite tawh Vawza nau numei le naupang note thungetnate a dawng a lamdangsak huai Topa Pasian thu a sin theihna dingun Pathfinder giahphual thak khat lam nadingin kihuh ding hi. Phaltakin nong piak uh sum hangin lungdam ci. Tuni gamdang tangthu zak ding tua tengte lungdam. Gamdang a om i sanggamte tangthu kician taka hong gensak Nu Khawmpi tungah lungdam mahmah hang. Tuna ahih leh, Pasian min phatna neihsak dingin ah Tunnu Onnem group-te sam ni in ah, tua sungin ah neihsa kaihkhopna khat nei ni maw? Hong kaihkhopsak dingin ah Sangbawi le Sangpi, amau gelcial ni la maw? Tua khit ciangin ah sumpi apna le gamdang a om i sanggamte adingin ah thu ngetsak suak pah dingin ah Nu Khawmpi mah cial ni maw? Tuna Pasian min phatna i sam nadingin ah khutbetna tawh muak phuphan ni guai. Topa sung kicing in om. A sinna. Lungsim in om. Lungnuamna kicing in om. Lamet veici nang thei lo, lungkham in ka om ciangin, keima hun ah koi panin hong pai ding hiam? Van le lei na khempeuhte a bawl Topa kiang panin, keima hun ah a nisimin hong pai hi. Mi bel i muan sangin Topa bel ding hi zaw. U le nau i muan sangin Topa muan ding hoih zaw lai. Nu i pa i muan sangin Topa muan ding hi zaw. Topa sung bek lungnopna kicing in om. Koikoi a ka om zongin, bangbang ka thuak ka zongin, Kha Siangtho in kei tawh hong om khawm den hi. Amah ka nu zong ahi, ka pa zong lah ahi hi. Kei a dingin ka lawm hoih pen zong ahi. Mi bel i muan sangin Topa bel ding hi zaw. U le nau i muan sangin Topa muan ding hoih zaw lai. Nu i pa i muan sangin Topa muan ding hi zaw. Topa sung bek lungnopna kicing in om. Mi bel i muan sangin Topa bel ding hi zaw. U le nau i muan sangin Topa muan ding hoih zaw lai. Nu i pa i muan sangin Topa muan ding hi zaw. Topa sung bek lungnopna kicing in om. Topa sung bek lungnopna kicing in om. Topa na minthanna hong zatsak ta hen. Sumpite ap ni. Vantung kong biak Pa Pasian Topa, nangma thupha hangin tu-in nangma mainuai sum tawmkhate na khut siangtho suah ngap ung. Nangmah in a kizat kizekna ah a moibun sumte hisak inla, a kicin a kikepnate zong patau kangmeite tawh kipelsak in, hih sumpite sang mundang a om ka sanggamte adin nangmah in pek khat pek nih ahi hangin nangmah in a manpha sumte hong suaksak inla, mi khat le nih teitei adingin Topa phattuamna le nangmah hong thei nai lote adingin theihna hong theisaten zong Topa khantohna nangma lamah picin semsemna nong hihsak din, ko a pia mimal khat ciat le a pia zo nai lote ahi zongin a kibang thupha hong pia mailamah nangma tungah lungdam hong ko zo semsem, nangma tungah sumpi hong pia zo semsem din, mimal khat ciat tungah zong thupha nong piak ding hih sumpite le ka nuntakna ka hun ka vaite na khut kuak muanhuai suah Jesu min suah kong ki-ap un, sang kum biak Pa Pasian aw. Amen. A siamtak le hoihtakin ah Pasian min phatna neihsak le a sumpi donsak, sumpi ngapsakte tungah zong lungdam hang. Tu-in ah khan kikhenna lamah zom nuam hangin ah, a naupangte ahih leh a sia siamahte in makaihsak hen la maw. Uliante ahih leh a Paul le Ephesians cih thulu tawh makaihsak dingin ah Sia Thu Mung a sam hi pah ni. Ei mun ding tek la ni la maw. Hello, hello, hello. Hello, happy Sabbath. Hello. Hai le guai. Topa'n Sabbath thak khat hong ngahsak ahih manin lungdam hang ei. Tuni ama kammalte kikum khawm thei ding. Lesson thak zong ngah ahih manin lungdam hang. Lesson a ngah kha nai lote na hehpihna tawh Sabbath School Department te na hawmsak un la maw. Tu quarter pen Ephesians laikhak sung a lian 6 ciang bek om napi-in a kha thum sung hi sin ding hi zen ei. Pawlkhat in cihtak lo sa mai thei maw? A lian 6 bek kha thum sung sin ding ci bang mate. Kilawm lo tawh kibang maw? Ahi hangin ah hih Ephet laikhak sungah thumanpha tampi om ahih manin ah 2023 quarter thumna i sin ding hi. Tua ahih manin ah lesson pen la hamtang ni. Lesson i sim nak leh mate, lampial nading om kiuhkeuh lo in ah Topa Jesu in ah suang tungah inn kilam tawh kibang a cihte hi ding ei ve maw? Ahi zongin ah lesson i sim kei leh bel sehnel tunga dan hi dingin ah thugen siam khat hong pai leh hi thong mah ve maw tawh hi zel ding mate. Khat hong pai leh lo hi thong mah ve maw tawh, halleluiah, hi thong mah ve teng tawh mansa den kei ding. Ahi zongin ah hih lesson te manman i sim nak leh Late lai-at pan ka ling kei ding hi a cihte pawl ding maw? Suang tungah inn lampa tawh mipilte tawh kibang, mipilpa tawh kibang ding hi hang cih gen masa nuam hang ei guai. Ina tua ahih manin ah i lesson te la hamtang in ah sim hamtang ni. Tu quarter Ephet laikhak hi in ah tu kal a i thulu pen Paul le Ephesus mite, Paul le Ephet khua mite. Ei pau in hi mai ve mate, Ephesus cih khawng pen Manglai hi pian in. Ei pau in ah Paul le Ephet khua mite thu i sin ding a, hih tangthu i tel zawk nangin ah Sawltak a lian 19, 20 cihte pawl, 18, 19, 20 cihte pawl sim leng pen kitel zaw lai ding maw? In tua pen tunin tua sim leng i lesson kikum man lo ding teh. A tua bel sim suk nai kei phot in ah i lesson kikum ding hi ni in. Hehpihna tawh i thubulphuh kamlon ngah sim khawm tangtang leng ut hang ei guai. Ephet a lian 1 a neu 9 le 10, a lot ngahte in en lo sa cin ni in. A lot ngah lote in ah A mal en kawm nei, lesson bua, Lai Siangtho bua, Efesa a lian 1 neu 9 le 10. I muna i sim dia guai, hehpihna tawh. Hih sungah bang thuman kisel sim hiam, tua ve kikup ding maw. I sim diam, Efesa a lian 1 neu 9 le 10 simkhawm ni le. Pasian in a pilna le a thumuhnate zangin ama gelsa bangin hong sem a, Khrist zangin a sepnop thusim teng eite tungah hong kilangsak hi. Tua a gel thu pen hun hoih a tun ciangin Khrist khutnuai ah vantung leitunga om khempeuh gawm ding ahi hi. Efesa a lian 1 a neu 9 le 10. Hih na hih tengah bang thusim om hiam cih leh, Pasian in a gelsim thute Jesu Khazih tungtawnin hong kilangsak a maw. A khatna a gelsim thute Jesu tungtawn kilangsak in ah, hun hoih a cin ciangin ah Jesu khutnuai ah tua khempeuh, vantung leitung a om khempeuh gawmkhawm ding hi. Tua hi ve thubulphuh. In, i kipat ma-in ah hong phawksak khol ning in, den ciang i tawpna i man ciangin ah kidong ni in ah, bang hangin ah Paul in Efesa khua mite laikhak hiam, tua pen i lam pan nih ta, i lam pan nih ta, i lam pan nih ta, kei a tawh kigawm le sagih, a dawnna sagih phasak ni maw, na kiging veute, hehpihna tawh. Bang hang Paul in laikhak hiam Efesa khua mite? Tua maw, a deihna, tua pen, tua tawh i khupna i sak ni. In, i lesson i et tak ciangin ah, den a i pulak zual mah bangin Efesa laikhak hi a, Paul in laikhakte lakah a tom lam pawl hi in ah, chapter 6 ciang bek, a lian 6 ciang bek om, mate, a lian 6 ciang bek bek om. Tua pen kha thum sung tak Sabbath ni sim a i kikup ding hi. A thupaizia a tawpah tawm en zual lehang, Efesa khua a om pawlpite tungah Paul in a laikhak hi in ah, hih takah i et ciangin, hih Efesa khua, mate, Ephesus khua pen tanglai in ah Rome-te hun lai in ah ci lehang, Rome gam, Rome-te ukna sungah om hi in ah, ahi hang Efesa khua pen Asia Minor sungah om, mate, ei Asia sungah om hi in ah, ahi hang a Rome-te ukna sungah khuapi lian mahmah li sungah kihel hi ci maw. Khuapi lian mahmah, a lian penpen li sungah, Rome-te ukna sungah kihel. In hih Rome-te hun i cih pen Daniel Mangmu dan hi, na dan hi leh, Babylon hong khang hong bei, Medi Persia hong khang hong bei, Greek hong khang hong bei, Rome, ai na. Rome-te hun in ah amau gam sungah khuapi lian penpen lite lakah hih Ephesus pen khat hi in ah, Asia Minor sungah om hi, mate, Asia Minor sungah om hi, cih tua i phawk ding. In hih Efesa pen thupi mahmah in ah Paul in lai na khak a, Mangmuhna sungah a lian 2 sungah ahi a, tua pawlpi sagihte thu ah zong a masa penpen ah kigelh. Mate, tua ahih manin ah hih pen in ah thupi mahmah, thuthuk mahmah in ah, Lai Siangtho sungah a na kihel pen Pasian in ngimna le geelna lianpi nei hi cih i phawk ding deih hang. In ah, hih tengah i sinate a banin en suk hi lehang, Sunday sina en ni aw. Paul pen Ephesus khua mite tungah evangelist siapa hi, ci mate. Paul pen Ephesus khua mite tungah evangelist siapa hi. Den a i gen mah bangin ah, hih pen Rome-te ukna sungah khuapi lian penpen lite lakah a kihel hi a. Amah pen ci lehang, hih khuapi lian ahih zah khat in ah, hih Ephesus khuapi sungah mi teng nih le lang bang teng hi, ci mate. Mi teng nih le lang bang teng hi. Ei Zomi a kici taktak pen teng thum khawng cia le bangzah cia le. Ei pen kinampi sak mahmah i veng maw. Ei Zomi nampite ci awng kaka kei na. A Tedim pau Zomi taktak pen teng thum kimkim khawng i zaisak mahmah leng teng 10 le cingtak lo dan hi ve. Kekkek ta leng maw. A zai theithei dia ci kaikai ta leng teng 10 zong cing zo tak lo. En, bang vai zong a tuni gen nop in ah bang hiam cih leh, Efesa pen khuapi lian mahmah khat hi in ah, mi teng nih le lang khawng tua khua sungah teng a, en, A khua zong pen mun nuam mahmah in ah, amah hun lai ci leng pen teembawte hun lai hi in ah, teembaw tawh khualzin hun lai hi in ah, teembaw khawlna mun hoih mahmah, mate, lamtun, lampi kituakna, tulai dan le Hong Kong khawng dan maw, mun thupi mahmah in ah, tui lam tawh lah a centre mahmah, lei lam tawh zong centre mahmah, a nih tuakah centre mahmah in ah, sum lei sum zuakna lem mahmah, lem cih taka lem hi ziau, khuapi nuam mahmah khat hi ci. Ahi zongin ah, hih tengah bang om hiam cih leh Efesa khua ah amau milim pasian pen a kinak biak mahmahna khua hi citciat sese leuleu. Milim pasian kinak biak mahmah in ah, tua lakah Artemis a ci uh, nusian ci-in, amate Lai Siangtho lai lesson ah Artemis a kici nusian khat om in ah, tua pen a milim pasian khempeuh lak pan ah a lian pen hi in ah, a diakdiakin Ephesian khua mite in ah hih Artemis nusian in ah Efesa khua a cing, a kem, a hu, a biak uh hi in ah, tua biakna un ah, kum simin mate gualnopna pawite, kimawlna pawite a kipan kumkhen pawi tuamtuamte bawl den hi. In, ei Kawlgam danin tuat leng pen hih Artemis pen Sri Dagon phaya dan pian maw. Tua dan a hi in ah, a lian penpen hi in ah, Ephesian khua a kem a hu ci-a a biak ngiat uh. Tua pen Efesa khua mite in ah Artemis ci-in ah, Rome te in ah, Rome te khut khan lai man ah, Rome te in ah ahih leh Diana ci-in ah, tua pen Artemis pen min vawh uh maw. Rome te sapna pen Diana hi in ah, ahih hang Ephesian te in ah Artemis ci-in ah, hih Diana pen ci lehang Kawlte dan le Nattami i cih, mate, a hoih mahmah Nattami min hi in ah, i tu nung deuh ci leng sawt kik ta in maw. England kumpi nu tapa, ci ni mate, Charles Minta pa i zi Diana hi in ah, 1997 kum in ah motor accident tawh Paris khua si mate. Tua Diana pen hong si in ah, hong sih tak ciangah pen Elton John in ah la dawng khat hong phuak lian, Candle in the Wind cih khat hong phuak in ah, tua la dawng khat bek tawh hau, a tua mah bel hau khin sam in, pau mahmah in ah, ni khat thu a khui tawh lai, khui hun lai tan 30 val kizuak ziau in ah, hauh cih taka hau zo e maw. In, i gen nop in ah, Diana pen a minthang mahmah hi cih hi in ah. Tuni in ah, hih tua milim tawh kidim, mate, milim tawh kidim Ephesians khua ah Paul pen evangelist in ah nasem in a om hi cih thu hi a. Ama gen bulpi in ah bang hiam cih leh, hih, tua amau khut tawh bawl milim tuamtuam mate, tattung i cihte Kawlgam ah maw, i Kawlgam mi vive te, tua tattung i cihte, hih kim ah hih, lukhu khute gam ah zong amau a tua dan tuamtuamte nei ci leng maw. Paul in ah hih khut tawh bawlte pen Pasian hi lo hi. Ci a i va genpi pen, khut tawh i bawl tawmte pen Pasian hi lo hi. Tuate sangin ah a vanglian zaw Pasian om hi. A hang Efesa ten bang ci, Artemis pen, Diana pen a vanglian penpen hi, ci a biak uh. A hang Paul in khut tawh i bawl tawmte pen Pasian hi lo hi, ci-in ah Ephesus khua evangelist hong sem in ah, ahih tak ciangin tom gen lehang, tua khua ah, Ephesus khua pen Judah mi aitawi nasep a sem mate, mi sagih tak om in ah, tuate in ah tom gen lehang, Paul min le Jesu min paulam in ah dawi khawng hong hawlkhia. Ci ni mate, hong hawlkhia in ah, a hang ah huate in bang ci, a dawi hawlkhiatna pen in ah, tua Paul min le Jesu min paulam ah dawi a hawlkhia Judah mi aitawite kiangah, na gen uh Jesu lah thei ung, na gen uh Paul zong thei ung, a hang note ong thei ngei kei uh ci-in ah, tua dawi lutpa in ah tua dawi hawlkhia teng pen buan phei in ah, a tung khawng tuang in ah, a a puan khawng bal kek in ah, sisan naisan luang hi cih Sawltak sungah kiciamteh maw. In tua bangin ah den a i gen milim tawh a dim tua khua pen ah Paul in evangelist hong sep tak ciangin khut tawh i bawlte Pasian hi lo hi ciang gen tak ciangin tua aitawi nasep, hih mitphial mate a tuamtuam nasep a semte in ah, a aitawi laibute uh ci ni mate, a aitawi laibute uh tuamtuamte hong paipih in hong pai kaikhawm in ah kongzing ah lampi ah hong koih in ah hong haltum uh. Bu bangzah pha cia le tua kuan thei? Lesson simten bel thei dei ve. Bu bangzah pha? Um maw zong kingah lel. Nu Nem, bu bangzah pha cia le? Mangngilh pak maw? Tangval pawl le bu bangzah pha cia le tua laibu teng? Um maw zong kigen thei ei. Gen ngam lel vo. Kongzing a hong hal uh pen bu bangzah pha cia le? Bu 10, bu 250 bang hi ci. A tawpna thukhupna lamah om thei in teh ka um mawh. Ka um mawh mawkmawk hi. Tua aitawi laibu bu 250 bang hong paipih in ah kongzing ah lamka, lamka bang mah ci mai ni mate, hong haltum in ah tua laibu, aitawi laibu teng pen a manin i tuat tak ciangin ah ngun tang 50,000 bang man a, tuhun hi leh teng 5,000 bang hi ding hi. Ai ve, tuhun hi leh tua teng khempeuh hong haltum hi ci. Hoi, hih Sunday sinna i kikum nop om diam guai? I behlap nop, i hong hilh nop tua hi cih i kikup diamdiam? I nei nam? Om lian lo maw? Hih tengah i phawk ding bang hiam cih leh Ephesus khua milim tawh kidim khuapi lian mahmah Paul in evangelist sem a, khut tawh bawlte pen Pasian hi lo hi, tua sa lian zaw Pasian om hi, Jesu Khrist hi ci-in hong gen tak ciangin ah tua aitawi laibu teng hong haltum uh hi. Ai ve, tua pen bu 250 bang pha in ah, a man in ah ngun tang 50,000 bang man a, tuhun hi leh teng 5,000 bang man hi. Hih tengah i phawk ding pen bang om hiam cih leh, Paul in ahih kei leh sawltakte in ah na laibute uh, tua dawi aisatna mate mitphial laibute hong paipih un ci-in ah a sap hi lo, a kut hi lo. A hangah amau bang ci, amah ut thu tawh voluntary ci mate, tua hong paipih in ah hong hal uh. Tua khat i phawk ding maw? In tua tawh a kitelkhial ding dan khat a, hih khit, hih a laibute uh a hal khit kum 250 kim ah ci ni ei. Rome kumpi, kua ia le a min zong, Rome kumpi Diocletian a kici, tua pa in ah bang hih hiam cih leh Khristian hong hat semsem ahih tak ciangin ah Khristiante Lai Siangtho pen bang ci, hong khawmsak in ah hong haltumsak, hong susia ci ni maw? Bang hang hiam cih leh nidang a dawi aisatna laibu teng kihal ahih tak ciangin ah tua bel a neite in ah phalna tak tawh amah ut thu hong paipih hong hal ahih hangin ah tua milim pan a tapidaw hat semsem takteh, Khristian hat semsem takteh hih Roman Empire pan ah tua i Lai Siangtho teng mate suksiat hong kipan hong hal in ah tua bel zawhthawh thu tawh a hal maw? A neite in ah, hiah kei a hong halsak o ci lo in ah zawhthawh thu tawh a hal. Ahih hang den a pen phal taka amah hong pai hi in ah, hih takah thupi ah i siapite in a gen pen bang hiam cih leh, tulai thugen pastorte in ah hih takah thu hong gengen in ah bang hih hiam cih leh, sermon a man ding tak ciangin ah altar call ci-in mate, tua sam in ah, tua takah thu umte ci ni mate hong pai in ah hong ki-ap kei. A hang tanglai in ah pen mipite in altar call zang zaw hi. Pastorte in hih lo mate, ei, I phawk ding a bang om hiam cih leh, Peter-te hi a thongkiat lai-a, thongcingpa'n bang ci a leh, Tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingun bang hih ding ka hi uh hiam? Ai ve, a mipite'n maw, a siate'n hi lo, a mipi lam pana altar call zang zo, mate, la zo. Tua ahih manin dena hih ai tawite'n ah, oi, tua leh ko hotkhiatna ka ngah nadingun ah bang hih ding ka hi ua ci-in hong pai in ah, tua amau bang khat tek hong keng. Tuhun ciang bel siate'n kua om lai, kua ut lai ci samsam maw, ahih hang hua hun lai pen a mipi in ah, ko bang hih ding ka hi ua, bang hih ding ka hi ua, mipi lam pana altar calls kizang zaw cih maw. Tua gen nuam hang ei leh. Gen beh na bawm diam Sunday ah? Om nai lian lo maw, Monday leng co ni leh, Monday ah. Tua tawh kizom hi in ah, tua hong hal tak ciangin ah, Monday ah, tualpi sungah buaina om. Tualpi sungah kitomna ci mate, ei Zolai bel kitom hi liang ai ve. Kitom. Tualpi sungah kitom buaina om. In, tua bangin ah tom gen lehang, Paul in ah khut tawh bawltawmte Pasian hi kei a cih takteh amau tua phaltakah a aisanna laibute, mitphial laibute, khut lametna laibute hal kei takteh, hih milim pen mipite'n deih nawn lo hi ta ahih tak ciangin, hih milim bawl nasep tawh, mate, milim sek nasep tawh a kivak mihaupa khat om in ah, a min bang a le guai, ngunsekpa min. Bang hi pak a le ngunsekpa min pen Demetrius, mate, Demetrius a kici pa hi in ah, dena i gen tawh Artemis pasian, Diana pasian pen bangzah taka lian hiam cih leh, khuam 127 tungah kilam hi, ci-in meimai kei. Khuam 127 tungah kilam. Ko neu lai Tonzang innpi ah, tua innpite song om ngeingai bang bangzah ai tam. Kuan thei a le a phazah. Ko ka neu lai ka sim le sim zo lo ve, ka pawi sim khat uh a. Sia Thang Khek na na theihna bangzah phat khawng kici a le. Tam mahmah uh a mate, kiphut miatmuat kei. A zah thei kha ngei. Ahi zongin ah hih Artemis pasian pen khuam 127 tungah kilam in ah, pi 60 bang sang in ah, tua khit ciangin ah, khuam 36te pen kham tawh kizut sitset hi. Tua pen hih Demetrius a kici pa i sek hi in ah, ama hun lai-in ah leitungah na lamdang sagih lakah kihel maw. Hih Artemis nusian pen, Babylon te i Hanging Garden te pawl mate, tua hih Artemis nusian te pawl leitungah na lamdang sagih lakah kihel hi in ah, tua zah a khutsiam mahmah. Hih Demetrius in ah amau milim sek nasep pen mipite'n bangci a deih nawn loh takteh, a sipuai uh thi kha ding mate, a sum lei sum zuakna uh sukha ding cih theih ahih manin ah, Paul hong zawn a, ci tom gen leng. Paul hong zawn in ah, sawltakte lakah Macedonia khuami Gaius le Aristarchus maw, tuate gel hong man in ah tualpi ah hong paipih. Tualpi ah hong paipih takteh bang hong piang hiam cih leh, mipite'n ah a thei tawh a thei lo tawh bang hong gen hiam cih leh, ko Efesa khua mite adingin Artemis mah lianpen hi ci-a awng ngeingai pong. A hang a thei tawh a thei lo tawh, mai-ate cih bangbang a ci dan a mate, awng ngeingai, tualpi ah, khua sungah tualpi ah. Efesa khua mite adingin Artemis mah lianpen hi ci-a mai-ate'n ci, a nungate'n a hang la thei lo, awng ngeingai pong. Tua bangin ah tualpi sungah buaina mate, kitomna hong om in ah, a hun sawt sim ciangin Efesa khua sunga lai-atpipa in ah hong kho a, hong kho in ah, ei sanggamte aw, hih mite in ah i pasian ci ni mate, a nusian i cih pen i kam in a lawh dan lem pahpah lo ahi te. I pasian pen hihte in ah bangmah hong cihsak lohpi e, bang hang no amaute man a tua ci zenzen na hiam, hong simmawhsak lohpi uh zong, hong bawlsiatsak lo, hong langpansak lohpi uh ci-in ah, hong kho in ah, a tawpnate ah hong kho zo bilbel in ah, mipite hong gamdai a, tua laitakin ah Paul om lian lo, En tua Gaius le mate, Aristarchus a kici mi nih kiman a, Paul pen tuate kiangah pai sawm hi mah leh aman meltheih hau, thukhen lamah meltheih zong nei ahih manah uliante in ah pai se kawh, mate, pai se kawh, thuak kha ni cin, pai dah hoh in cin, a hohte pai lo in ah, mipi a daih khit ciangin ah Paul va pai in ah, thu mite tawm kimu in ah, tua khit ciangin ah mundangah zinsan cih thu hi in ah, hih Sunday ni sinna mate, Sunday le Monday pen kizom mahmah in ah, hih tak i gen beh ding om diam guai? A thupi i gen khak loh a thupi om na. In hih tengah Paul a nasepna, a missionary paina gualzo mahmah. Ephesus khua evangelist a paina gualzo mahmah. Khut tawh bawlte pen Pasian hi lo hi. Tua sang a vanglian zaw om hi. Amau pen den a i gen mah, hih pen a vanglian penpen uh hi. Leitung na lamdang sagih tel kihel hi lai cia, mate, cia a biak laitakin tua sang a vanglian zaw Jesu om hi cia gen tak ciangin ah hih bang teng hong piang a, Paul pen a nasepna gualzo mahmah, lawhcing mahmah hi ta leh, amah tua takah om den lo ding ahih manin ah, om den lo ding ahih manah, kei ka om nawn loh tak ciangin ah ka nungah ngiahonte hong pai ding takteh na pilvang un aw, na kidawm un aw cia, mate, lai a khak ci ni maw, lai a khak. Bang hang? Amah sang thugen siam zaw nungah pai lai ding tak ciangah, tulai-a te dan pian hi ve maw. Kei nungah kei sang thugen siam zaw pawlkhat hong pai ding teh, tua ahih manin ah hih zetna na puk khak loh nadingin ah kidawm un aw cia lai a khak kikkik, lai a khak kikkik ci ni. Gen beh na pom dia guai. Kuppih ding. Om pak lo maw? Tua le Tuesday ni en kik ni aw. Tuesday ni sinna i thulu bang a le guai? Tuesday ni sinna i thulu bang i pak a le? Ngaihsak ni ei. Efesa khua mite laikhak sim uh hi, tun laikhak tawmtawm hong pai pian ta mate. A lunghimawhna, a nungah ngiahon pai ding takteh, tuate na kikhemsak kei un aw, hong susia nuamte. Kote thugen tawh a kituak lo kilehbulh a hong gente pen ngiahon hi a cihcih tai ve Paul in. Tua ahih manin ah laikhak a dingin ah, tu-in ah Paul laikhak pen Efesa khua mite in sim uh hi. Tom gen leu hang. Tom gen leuleu leng. Paul in ah tua bangin ah Jesu Khrist thu hong gen tak ciangin hong kiman. Hong kiman in ah Rome khua niang i ce choh lo dia maw? Tuma lai-ah Aung San Suu Kyi dan niang i ce choh ah kikoih. Rome khua. Tua panin ah lai hong at hi a. Hih Efesa laikhak a gelh in ah a khak pen AD 62 kum hi ding hi ci-in ah tangthu siamte in ah ki-ummawh hi. Maw, hih Efesa Lai Siangtho a gelh pen, a khak pen AD 62 kum in ah Rome khua sunga, mate, niang i ce choh ah a om laitak ah a khak hi ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamte, tangthu siamte in ah kisang a, tua Rome khua panin ah a laikhak gelhte pen Colossian laikhak khawng, Philemon le Ephesian tawh, tua ciangin ah Philippi tawh, tua teng hi ci maw. In tua teng lakah tuni-a ei sin pen Efesa laikhak hi in ah, AD 62 kum a Rome thong sung pan, mate, niang i ce choh om laitak a khak hi in ah, tua pen Efesa khua mite in hong sim uh hi, ahi ve. Hong sim uh hi. Tua bangin ah lai a khak tak ciangin ah Paul in ah bangci khak hiam cih leh, a mimal a khak lo maw, a mimal a by name hi lo. Ei dan hi leh elder pa, church pastor pa tua ci la, Efesa khua a pawlpi bup a khak e, a pawlpi bup a laikhak. Ci lehang, thong sung panin ah i siapa in lai hong khak leh, Pawlpi mite hiang kisim le bang a ci tam? Bang i ci tam? I ummawh. Nu Dim, bang i ci tam? Ummawh pong e. I nui dia. Bang a ci dia? Nu Nuam Teuh. Bang ci ding? Thong sung pan i siapak, i sia Daniel kiman dinah thong sung pan laikhak le tua laikhak i ngah ciang, i sim ciang bang i ci tam? Ha? I khitui luang in te mate, a luang dia? Luang kha ding hi. En amau tua thong sung pana tua i gen mate. Paul i AD 62 kum a laikhak pen Efesa khua mite kiangah Paul i muan khat na om ci ciat inah, man aina. Tychicus ci pan hong sim tak ciangin ah, a mipite bang khitui luang ngel kha ding ahi ve. I muh loh hang maw? Thong sung pan laikhak ngah ci mawk peuhmah. In tua takah a laikhak ah bang hiam cih leh, tomkaih leuleu le hang, a mimal a khak lo inah, a pawlpi huamin khak inah, hih pawlpi i cih pen inah, innkuan khat, mate, pawlpi cihte innkuan khat hi inah, tua Efesa khua tangthu gen kik le hang, Efesa khua khuapi lian ahi zah khat inah, Jews te zong teng, Gentile te zong teng. Maw, Jews te zong teng, Gentile te zong teng ci leng, a lungsim uh pen a kigawm thei diam? Ei, i pau kibang setset zong awi bang lian lo lai ci leng maw? I pau kibang setset zong awi bang lian khin lo lai ci le hang, amau tua sang suk zaw ding ahi ve. Tua ahih ciangah tua bangah lungsim kibang lo Jews te le Gentile te a tengkhawm ngeingai Ephesian khuate kiangah, tapidawte kiangah Paul in lah laikhak inah, eite pen Khazih sungah innkuan khat i hi hi, mate. Innkuan khat i hi hi, pawlpi khat i hi hi. Pawlpi khat, mate, pawlpi pen Khazih pumpi hi a, a gentehna Nuam Bawi bang pen Jesu i a khut hi ding inah, ya, Nu Sa Nu bang pen bangci, a bilkhawng na hi ding ahi ve, mate, a bilkhawng. I vekin a khen theih om lo, i pumpi ah i bil khat khawng lakhia leng etlawm nawn lo, man kizaih ding bang ki-ut khol lo ding maw? Kisapsap hang kingah mengmeng lo ding. Tua ahih ciangah, tua teng khempeuh a kim ciangah Khazih pumpi innkuan pawlpi khat i hih manin ah, mate, na vek un ah ci inah Paul in ah laikhak inah, tua pen in ah a pha lo om lo cihna hi ve. Hiah Nu Dim zong khak, Nu Nem zong khak, tua takah tangvalte zong khak, i vekah hong khak, kei pha keng ci om lo khat veivei. Khangno teng pai vo ci leng, pawlkhat en kei pha keng, no teng ci khawng ci thei zel ve hang maw? Tun tua dan om thei lo, kei pha keng ci om thei lo, a vekah a huam a khak hi inah. Tua ahih ciangah paulap ding om thei lo. Inah Paul in ah thong sung pan tua bangin ah laikhak in ah eite pen mate innkuan khat kiangah innkuan ki-itna nei ding a, tate in ah pate zahtak ding a lian guk khawng ngam ven maw ina. Tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh pen Khristian ngeina hi a, mate, nu le pate uh na tate uh pen na hehsak kei un, mate. Innkuan dan in ah lai na khak in ah, taten pate bangci zahtak ding, paten tate bangci ding ci-in ah, tua innkuan nuntak a pawlpi a khantoh nading, tua a lunggulhna tawh lai a khak hi ci. Tua ciang gen ni guai, kiang sau pian tai. Gen kawm, gen khawm ni le kikum ni. Nidang lai TV lan mahmah lai, naupangten kikhawm leh, taden cingya pa sawt vei lua cih dan pian bang kei ta nge. A mawk miu miau na. Ok. Ban pai dia le guai. U Don maw? Amah zaw a kisap ciang bek a gen nuam kek pawl kua. Kuaman a theih mahmah kei le bek gen pan ni ci. Hai le ban zom ne, Wednesday ni thulu bang a le guai. Wednesday ni thulu pen Ephesian te amau hun lai cih mate. I thulu teng a banah en le hang a khatna Paul pen Ephesus Milim tawh kidim khuapi ah evangelist siapa hi-in ah, tua bang hih tak ciangin ah tualpi sungah buaina hong om a, kitomna hong piang a, Paul in ah tua pen kiman nai lo ahi na, kiman nai lo, tun kiman ta ahih ciangah thong sung panin ah, Rome thong sung pan ah laikhak a, tua pen pawlpi mite in sim a, innkuan khat hi hang, keng kha kei, kei pa keng ci om thei lo maw. Tua khak in ah, tu-in ah ama hun lai cih hi-in ah, i sinna tawm en dih ni ei. Wednesday ni sinna ah lesson ah bangci gelh hiam cih leh, lesson siapipa in ah laikhak a panna Paul in ah laigelh pen Paul hi ci-in ah kician takin ah, mate, at hi. Laikhak keimah Paul hi ci-in a panna gen a, a lailam ah zong laikhak pen Paul mah hi ci-in ah gen leuleu a, a tawpna lamah bang gen a hia leh, a thongkiatna thu gen ding a, mate, mipi mai a sim tak ciang a pawlpi mite kap ngelngel ding i cih teng ahi ve. A tawpna lamah a thongkiatna thu teng gen in ah, a laikhak pen hih ci dan a tom gen lehang, bangci lai-a, bangci dan a khak hiam cih leh Paul in ah a laikhak pen a pan a keimah Paul mah ci pan ah gen in ah, a laikhaknate ah pahtawina lai kammalte pen saupi tak at hi ci. Pahtawina, Efesa khua pawlpi mite a pahtawina pen saupi tak at in ah, sausak diudeu in ah, gentehna khong tawh gen in ah, tua pen Efesa a lian 1 pan 6 kikal sim leng om ding maw. Mawhsakna khong tam gen lo hi tua kai ve. Mate, mawhsakna khong tam gen lo. Pahtawina vive kizom in ah sausak diudeu in ah, ciangin ah phatna le biakpiakna kammalte tampi tak zang in ah, a tawpna a thongkiatna thu tawh khum hi, cih thu hi. En, a thongkiatna thu tawh khum i cih tak ciangin ah, bang hanga Paul thongkia le, kuan thei? Bang hanga Paul thongkia le? Bang hang Paul thongkia? A tomin gen leng, a laikhakte zong gen, Jesu Khrist sangin thong a kia keimah Paul in. Hei, a hang pen maw, Jesu Khrist sangin mahlena thuak keimah Paul in lai kong khak hi. Jesu thu a hilhna a genna hangin ah thongkia. Tua a thongkiatna a hang mate a tawpna lamah gen hi. Jesu hanga thongkia. Ei a le. Jesu hanga. Jesu hanga bangmah ci nai lo. Ei cianga hih tengah a thupi ah bang hiam cih leh, Jesu hangin ah i thuak nai kei leh tampi tak kalsuan ding kisam lai hi. Lel lo diam a taw. I thuak nai kei a leh i thuak kul ding Jesu Khrist hangin i up taktak, i muan taktak, i cih taktak leh maw, bang hiam cih leh ei genkholhna tawh a kalsuan a umte hi i hi a, zingah thai ah tulai US ah NAD khawmpi mate, tua siapite na lim gen mahmah hi ve. Cik ciang hiam den tak ciang Sia Lian Pau bang gen level ci ding na mate. Leitung pen kum 6000 a cin nang pen, tangthu siamte gen dan hi leh kum 7 le langin sam lai ci a maw maw. Kum 7 le langin sam lai. Jubilee pen kum 7000na kizang ding hi ci hawh a gengente i ve. A hang a ni tua ni cih lian bel kiciang ta lai hi kha ding hi. Nungkal lai sin mate, bang hiam Paul in ah, note pen khuavak tate na, khuamial sung omte hi lo na hih manun Jesu hong pai tak ciang no adingin ah guta banga hong pai lo ding hi ci khawng gen ahi maw. A hang khuamial sung om ta ding guta banga hi ding ah ci khawng gen, tua bel i lesson i a gal lam kai pian ta na, tua lam sau sawng nawn kei ni. Jesu Khazih hangin ah Paul in ah thong sungah kolbulh khaukhih thuak hi. En e leh gen ding om hiam? I thuak khin ta hiam? I thuak nai kei a leh a kisam khat om lai hi ding a, mate, nakpi takin ah i upna i cihtak kul lai ding hi. In hih Paul pen a khualzinna mate nih vei thum vei bang hong zin in ah, a diakin ah hih Ephesus khua ah dena i thupatna hel lian khang in ah kum 3 tak tam ahi, kum 3 tak maw. A dangte tua zahpi a sau vei tam khol lo ci. Ephesus khua kum 3 tak tam in ah, dena mate Sunday thu lo ah Ephesus khua evangelist hi ci. Bang hang, tua khua pen khuapi lian, mi teng nih le lang bang teng a, milim tawh, biakna tawh kidim a, tua khuapi in ah a kim a pam ah huzap mahmahna nei ding cih man ah hih pen tapidaw omna phualpi suaksak nuam ahih ciang kum 3 tak tua tak ah tam in ah thu hilh in, tua bang thu a hilhte, mate a khualzin a nih vei thum veina lam ciang ah mat le het thuak in ah Rome sungah tung. Hai guai, tua ciang kikum dih ni. Sunday, Monday, Tuesday hong hilh beh vo guai, gen khak loh. Pau ding ci leng dai. Khuapihte khat un Kawl bawng len ka bawng migim a va tawtaw ci leng pai hiathiat a cih dan a mah. Tawtaw ci leng pai hiathiat. Gospel paipai hi maw? Gospel paipai hi na. Gospel a pai lo sunsun a zong amah hi. Amah le amah kithauh tawm a, amah le amah kiran tawm a. A paina, a nasepna vive. Tua ciang a thongkiatna zong Pasian minthan nading mah. Ei, tuna Pasian minthanna hi na lo, Kawl film a zong kete bang pen nainganzi lam tam e. Guta cih khong kithusim khol lo, zang suai nambat khaw zang cih khongte pen kikin lo in ah. A tua a gensia khat ahih kei leh a lai post khat ahih kei leh thau tawi khat pen thong a ke ziau hi in ah. I thongkiat dan zong man nawn lo ve maw ei pen. I Paul dan a Jesu thu deihtak a i gen hang a khuang mawlmawh hi lo, nak gen semsem leng phamawh sese lo ding uh hi lai cia, tua hang tawh bel ei pen hong kikepak lo ding dan ahi ve ei cia. Thu ta dih maw? Kawlpi bang a pen Jesu thu gen a ni khat vial, vial thum bang kileh hang a pen tua man thong ang khe dek lo ding dan ahi ve. In tua ciang a i nuntakna sungah Paul bang a Jesu min tawh thong i kiat sam loh hang mate, i nuntakna sungah tua i thongte, i nuntakna sungah hong khihcip thongte pen i paisak theih nading a tua enten khan sai lak thei ding maw? Lungdam hang ei. Paul pen om khong ngei lo in ah gospel pai den a, tua nangawn pen amah le amah na sem tawm in ah pawlpi mite piak zong sang nuam lo hi. Mate, tua pen i etteh ding hi. Koi, Thursday ni ah pai phei ceu ni le. Thursday ni thulu pen bang a le, tua pen simkhawm leng ut ing ei, thulu pen. Hoih mahmah ve aw, Thursday ni thulu bang le guai. Ephesian pen Khrist dim phitphet laikhak hi ci ta zen ei. Ephesian laikhak pen chapter 6 ciang bek om hangin ah Jesu Khazih a dim phitphet laikhak hi. In, i Zolai ah om liam tam thei khang, Manglai khawng ah sim i siate in ah Ephet sungah ci, Khazih sungah, Khazih sungah cih pen 46 vei tak om hi ci. Chapter 6 sung bek ah maw, Khazih sungah, Khrist sungah ka sanggamte, ka innkuanpihte, Khazih hangin thong a kia keimah Paul in, ci dan mate. Tua pen 49 vei tak om hi ci ahi ve. Tua pen Khazih a dim phitphet laikhak hi ahi ve. Ahi hangin ah Lai Siangtho Lui sungah Esther bang pen chapter 10 ciang om napi in Pasian cih pen malkhat zong om lo citciat hi. A kilamdang na, tua thupi lo ahi ci lo i aw. Om lo citciat, ahi hang na Ephet pen chapter 6 ciang bek om napi in ah Khazih a dim phitphet laikhak hi ci. Den a i gen mah bangin ah tua Ephet khua pawlpi pen Jew le Gentile te kigawmkhopna hi in ah, mate, a kipumkhat ding pen a haksa pian. Tua banah milim biakna tawh kisai in ah a uang mahmah le mate a nasia mahmah khuapi hi in ah, tua takah a laikhak pen Khazih a dim phitphet laikhak hi. Tua in ah a deihna in bang hiam cih leh i thubulphuh tuan hong lut ta in ah, Pasian in a gelsim thu teng pen Khazih tungtawnin hong semkhia a, hong kilangsak a, tua ama gelsim thute pen hun hoih a cin tak ciangin ah Khazih khutnuai-ah vantung leitung a om khempeuh gawmkhop ding hi. Tua pen ahi ve. Jesu sungah gawmkhop ding hi. Jews le Gentile te gawmkhop ding hi. Ei pen pawlpi khat i hi hi. Innkuan khat i hi hi. Mate thuhilhna pen innkuan khat in hong gen ta, pa le tate, nu le pa le tate kizopna tawh mate Efesa lian 6 ah tua tawh hong khum a. Tua khempeuh Jesu khutnuai-ah vantung leitung a om khempeuh gawmkhop ding hi. Jesu Khazih sungah na khempeuh in ah Jesu mah liansak pen. Ahih hang Efesa te in ah Artemis nusian pen liansak pen a, tua hi lo in ah tua sangah vanglian zaw Jesu Khazih hi ci in ah Khazih bek a bulphuh ngiat a laikhak, Efesa laikhak hi maw. In ah pawlpi i cih tak ciangin ah saptuam, teeltuamte hi a, eite in ah a diakin Adventist in ah ei pen tua pawlpi hi hang a kicihte i hi hi. Tua pawlpi pen bang ding a hong kiphut hiam cih leh gupkhiatna ngah ding ciang bek a hong kiphut hi lo a, hih thupuak midangte tungah a hawmsawn a genkhia ding a Paul-te dan a hong kiteeltuam, mate teeltuam pawlpi hi hang cih pen ei i sanna mate ahi hi. Tua ahih manin ah hih pawlpi cih tak ciangin ah ei khuatual pawlpi ciang pen leitung bup huam a pawlpi hi in ah, tua mate mivom mikang kuamah deidan om lo, Gentile Jews cih bang deidan om lo. Tua khempeuh Khazih khutnuai-ah hun a cinte gawmkhop ding hi ahi ve. In tuni masuan pen mai August kha ciangah mate Hope for Kuala Lumpur ci in ah kinei ding a, in ah tua takah mass baptism kineih sawm a, Malaysia hih kelkim a a om Adventist khempeuh, India te zong pa, Sen te zong pa, Zomi te zong a pa pen August 26 ciang kigawmkhawm ding, biakpiakna kinei ding. In ah Malaysia Union President pan ah vantungah zong i vekah kigawm veve ding ciang tun zong kigawm ni a ci ahi ve. Ko bel sia ko ka pawlpi miten Mangpau khong thei se lo a, naupang teng thu ngai thei se lo, kawi taitai lel ding a ka ci uh a le, hi lo hi. Vantung zong a naupangte zong a kigawm ding hi, a kalate zong kipa ding hi, tua hi ciang vantung kigawm ding veve hi takah na ciamkhol ni, ci-in ah hong gen in ah. Tua ahih manin Jesu Khazih sungah na khempeuh gawmkhop ding hi ci. I lesson tua dan teng hi ciang guai. Tua ahih manin ah hih Efesa khua pen minam kim tenna ahih manin ah, tua sungah Paul in kum 3 tak evangelist sem a, mate, tua milim tawh kisai nakpi takin ah hong gen ciangin ah huzap mahmah ahih manin ah, tua milim tawh kisai le aitawi laibu khempeuh, mitphial laibute, khut lametna laibute hong hal uh hi. Tua takah i phawk ding a thupi a bang om hiam cih leh, ei zong hal ding bang i nei lai tam ci khat mate. I hal ding bang khawng ahi diam? Tua pen mimal kidot ding hi ci, tam peuhmah lai diam i hal ding pen? Pasian tawh hong kigamlasak, Pasian tawh i kimuh i kikholhna ding hong daltante pen i hal ding. Tua hi ciangin amau haltan in ah, ei hal tum bangin ah ei zong i hal ding bang khawng peuh om lai ding hiam? Kei ka hal ding bang om diam? Tua laikhak pen Paul in ah Ephesian khua pawlpi mite a khak hi a, a mimal a khak hi lo a, tu-in zong ZAC pawlpi mite hong khak hi lai hi ci a i san leh bek tua in ah man nei ding a, Efesa-te a khak hi ci a leh ei a ding phattuamna om lo ding hi. Hai le guai, khum nuam ta dah, tua ciang a gen pen om le kikum pak zual ni. Om na. Tua le, thukhupna pai ta di. Dena i panna kong vaikhak ciamteh lai hang mate. Tua i genna tungtawn in ah, bang hang in ah Paul in Efesa-te laikhak hiam? I lam pan puai ni, i lam pan puai ni, i lam pan puai ni, kia tawh gawm leng sagih hong pha lian dih hi, sagih uk tei cia maw. Sagih deih pha dek tei cia. Volunteer. Bang hangin ah Paul in Efesa khuate laikhak hi mawk hiam, a deihna bulpi? Tua i gente zong pha ding, i gen khak loh zong pha ding. Khat veivei i gen sawm tata peuh kimangngilh zaw sawm thei in maw. Koi lam pansak dia le, lady first ci ven maw, Mangten bel. Hehpihna tawh Sia Thang Kheng, nang phawk khat, nang lungsim a om khat mate, hehpihna hong share. Thangah nai zong tua hang hi ci zong mate. Lamte zong maw, tan khat a nih ta bek hi, dang zong tampi kul kei. Laikhakna hang tua hi zong ahih kei leh i thangah hi zong mate khat peuh. Tua khuate upna lamah thanem semsem ahi tam maw, thanem semsem sa in ah tua hanga a thahat nading uh a Paul in lai a khak ahi diam? Ok, lungdam ei, a dang. Next one. Khat bek om pan, guk cian lai ei dawnna. Paul in a pai ngeisa khua tuamtuamte kha lamah a nungah a na puk diamdiam loh nading uh a thauhkhor ci ding hi a, galhilh ci ding hi a, a thin ci. Lungdam ei. Kibang pian dektak mah tawh dawnna. Kibang lo napin kibang dektak. Ok. Lai gualpawl, hua lam gualpawl gen ni. Hun man dektak. Bang hangin ah Paul in laikhak hiam Efesa khuate, tunin ei a ding zong bang thupi hiam? Sia Cin Ngaih volunteer maw, lai gualpawl khat na ready lai uh. Hua lamte tavuan ci ta. Tua i lesson bel thupi mahmah maw. A kipatna hi Monday ni bang en leng, Monday ni mah hiang tua. Pasian thu up hangin ah tampi tak suplawh. Tuni in ah ei Pasian thu i up hangin ah i suplawhna bang om hiam aw le? I paikhiat ding hong e leh cih khawng maw? Ngah nang ding bekbek hong i ngaihsut a level i Pasian upna na man nai lo cih dan maw? Khawng, Sabbath ni khawng, nasepna kipan ei a ding in ah nusiat ding tampi tak om e. In ah Pasian thu up cih pen khat veivei suplawhna zong tampi tak i thuak ding hun om cih kimu maw? Tua ciangin ah hih, a tawpna lamah kum 3 bang na sem ci mawk ei. Ei pawlte effort i bawl tak ciangin ah kal nih khawng idea ni sawm khawng. In hih lai-ah, kum 3 ahi zong kal nih ahi zongin ah sangin ah a thupi zaw ka sak in ah Paul in a nasepna lungsim tak tawh a sepna maw? Kum 3 sung lungsim tak tawh a sepna. Hih lai-ah, Pasian mite a dingin ah Efesa khua a pawlpi mite a ding a sepna a thupitna kimu maw? Tua tak ciangah hih lai-ah Pasian nasepna cihtak mahmahna, deihsakna tawh sem hi ahihna kimu. Tua ciangin ah hih lai-ah pawlpi ah, bang om lo le hiam cih leh kithutuakna. Hih lai-ah maw kipumkhatna, dena Sia Thum hong gen dana kibang lohna tampi tak om in ah, tua lai kithutuakna hih Efesa khua pawlpi sungah tua om theih nadingin ah a deihna maw? Tua tak ciangah kithutuak nading, kipumkhat ding cih tak ciangin ah bang om hiam cih leh, gentehna mi nih i phak a leh mi khat bel kithutuak lo ci ni mah i leh i. Mi nih phak i kithutuak theih nadingin ah gen, ei a 50 kul ding a, i lawmpa 50 kul ding maw? Tua dan khat kithutuakna maw? Hi in ah tampi tak i paikhiat ding om e maw hih lai-ah. Tua tak ciang hih in ah ei tu laitak i pawlpi, koikoi a om pawlpi a ding na manpha mahmah cih khat gen nuam ing ei, lungdam ei. Le, dang ei le. Iam lai nam guai. Dingto ziau ang, comment ziau aw guai. Iam diam. Paul in ah a laikhakna hang tampi om in cin, ahi hangin ah tuni in ah ei phawk theih pak in ah, a khatna, Efesa khua mite in ah amau i identity, ci ni mate, Ahihna taktak a kitel nang uh, mate khatna. Amau identity a kitel nang uh, ahihna taktak uh a kitel nading. Tua mate khatna hi kha ding hi. Tua khit ciangin ah, a zom in ah, ci ni in ah, leitungah ci ni, Khrist lo peuhmah in ah pawlpi ci bang, Pasian pawlpi ci bang om thei ngiat. Tua manin hih Jesu pen a center hi ngiat hi, mate. Tua manin Khazih a dim phitphet laikhak i cih maw. Khrist lo peuhmah in ah pawlpi ci bang piang thei ngiat lo hi. A zomah bang hang laikhak hiam cih leh, Efesa khua pawlpi mite thutheihna pen, hih Lai Siangtho thu a theihna pen kiciangtan lua lai e maw, kiciangtan lua lai. Kum 3 khawng, kum 4 khawng in a mate, sauvei nai lo ciang tapidaw a suak uh maw. Mi thak lai suak ve mate. Mi thak lai suak a theihna uh kiciangtan lai ciangah, hih upna sungah zungkip ah suangpi tungah inn kilam a bat theih nading un ah, tua laikhak hi a, den a i gensa mah bangin ah, a nungah amah sang thugen siam zaw ngiateng lut lai ding tak ciangah, ze-etna haksatnate khawng a tuah tak ciang a pukkhak loh nading uh. Mate, tua zong hi ci. Tua khit ciangin ah, i lesson thukhupna lamah en lehang bang om hiam cih leh, Efesa khua mite in ah hih dawi gilo vangliatna pen, mate, a do zawh nading uh, a do zawh nading uh. In tuhun ciangin ah bang om lai hiam cih leh, hih dawi gilote vangliatna pen ki-um mahmah a, a gentehna in ei Zomi sung khawng bang om hiam cih leh, naungekte khawng khauvom, yakhih ling lengleng ci khawng a um ki-om lai ahi ve. Ei lakah zong om mai thei maw. Tua pen in ah hih in vangliatna nei hi ci-a a um i hi ta ve le. Maw, tua hi lo hia? Naungekte khawng, mi dam thei lote khawng a kawngah khauvom khat vial leng in ah kizang lai peuhmah hi ei. Hih khut khawngah, ngawng khawngah, ken khat veivei kamtam in ah, inn vakna khawng hih lenglong bang ahi a ci zen maw, nupite kiangah. Tua dante pawl pen i a leh, aw, Jesu sang i vangliatsak zaw khat om lai ci khat mate i phawk ding. Tua linglengte pawl i up lai a leh Jesu sang vangliatsak zaw khat nei hi hang. Tua ahih manin ah tua sang Khrist vangliat zaw hi cih a up nading uh. A tawpna ah Khrist pen, mate, vangliatna khempeuh tungah a sang pen, a vanglian pen pa hi a, eite pen Khazih khutnuai-ah pum khat hi hang. Khazih khutnuai-ah pum khat hi hang a, khatvei ni tak ciang ama khutnuai-ah leitung vantung khempeuh gawmkhawm a, innkuan khat, mate, tua bangah om ding hi hang cih teng hi in ci leh, tua ahih manin ah tuni-in Jesu sang ah vangliat, i vangliatsak zaw khat om lai a leh pen, hih laikhak pen i simphat ding kisam a, mate, Jesu tawh i kimuh nang daltan thei, tuate pen Efesa khua mite banah i haltum ding hi cih tua teng lesson hun i sak ni, chairman te hun ap kik ni. A lesson kician taka hong hilhsak siapa le a thumang taka maw ngai dimdiam pawlpi mite a kuamah ciat i biak Pasian in tua min ah thupha hong puaksuk ta hen. A tuna naupangte a Pasian min phat le kamlon ngah gen a banban in ah ngai to ni maw. A siam tak le muhnop takin ah Pasian min phatna neihsak bek tham lo in ah action khawng tawh maw, a siangtho kamlot ngahte khawng cihsak ahi i naute tungah lungdam mahmah hang. Bek tham lo in ah makaihsak sia siamahte maciat a i biak Pasian in ah a tung bilbil in ah a thupha tawh puaksuksak ta hen. A tun ah gennop amah le hun hong tawm khat hong pak ni inla. Maw. Kei le lungdam hang ei le, hun pha hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. I khuahunte zong hoih in ah biakpiakna hih bangin ah hun nuam tak kinei thei a, maithak zong kimu zel mate hiah. Sia Sian Pu pen nung Sabbath ah zong pen AY ah hun hong zang thei in ah, tu in ah Divine Service ah hun hong zang thei ding a, tua khit ciangin ah eite tawh a midang het lo ahi Sia VC zong eite tawh kihel thei a man ah lungdam hang. 2016 mah hi mate sia. 2016 a Pastor Thlengate tawh hong pai lai mate, tua phawk liang hang in ah. Guai, Sia VC ka muhte phawk khat nei kai ve, tua pen bang hiam cih leh Sia Kimpu Seven mate. Kimpu Seven tawh hong pai khawm in ah, a hiang in ah Kimpu Seven pen tu in ah amah leitung khualzinna hong tawlngaksan ahih manin ah i lung zong leng a, ahi hangin ah ei a cian laite in ah i hih theih bangin ah a nasepte zong in ah Topa nasepte zom ding hi hang ci hong gen nuam ing. In ah thuzaksak ding khat pen bang hiam cih leh nung Monday ni maw, June 26 in ah Mission Zumpi ah Union uliante in ah hong sam in ah ei pastor-te, ei zong Kawlgam pan pastor-te teh hih KL sunga pastor khempeuh kikaikhawm in ah tua takah August 18 pan 26 mate i ministry ding pen hiah Mangpi kiangah zong tua messenger hong khak ing in ah maw, i poster, i group ah tua zong suaksak thei leute mate. In ah tua ading in ah mimal ahi zong in ah pawlpi ahi zong in ah i panlak ding kisam a, a diakdiak in ah hih kha an lak pawi ci mai maw, Harvest Sabbath ci in ah, August 26 ni mate, tua Sabbath ni pen i vekpi in ah hiah mun khat a mun khat hong khonung zaksak ning in ah tua mun ah kikaikhawm in ah Sabbath biakpiakna nei ding hang a, tua khit ciangin ah a lom a tui kiphumna zong nei ding hi hang maw. Tua hi in ah tua takah no bangzah hong pai thei ding a cih ciangah ko pen nau nen luai ve ung, hong pai kim zo, kong pai thei uh diam maw, bangzah bang hong pai le hong ka, a kilawm diam ci a leh Union President in ah hi lo, a om thei teng pau thei tawh pau thei lo tawh i vek a paikhawm ding, a piahna maw. In ah tua takah paikhawm ding hi hang ci. Naunen na cih uh, na tate teng uh, na naute teng uh hong paipih un, hih tengah Sabbath school teacher hon khat om hi, amau tavuan la ding maw. Ina a dangte inah Pasian thu ngai ding. Tuate ko Mangpau a kigen ding inah, Malay pau a kikhia ding. Malay pau a thei tampi tak om, Mangpau a thei lote ahi na. Tua khit ciang inah Mangpau, Malay pau a thei lote pen hiah a thei khat le nih tawh tutna kihelh ding inah cih dan ahi zong maw. Tuate a diakdiak inah Pasian thu i cih pen a thu bek hi lo, a huataka a mi siangthote i muh bek zong pen a manpha hi ei maw. Tua hi teh i va pai limlim zong thupi hi ei maw. Tua ni pen hanciam ni inah. Tua khit ciang inah tua takah bang ci hiam cih leh, laphuak siam inah bang ci hiam cih leh, si a khutguak masuan ding haksa sang ci mate, Topa muhna. Tua takah i kikaihkhopna ah Adventist ZAC te inah tuiphum ding member bangzah tonpih i hiam? Tua kisam ding hi ei, tuiphum. Tua ahih manin ah tua ni a tuiphum ding a lunglut, Bible study a lunglutte mate, tuate zong hong kaikhawm vo, siate hong zasak ve ua, upate tawh kihawm inah maw, mawhpuak kihawm inah Bible study piak ding maw, ko ready den ung ei. Tua ahih manin ah Bible study a nei nuamte zong inah mate, tuate kizasak ni, tua hun ciang inah tui kiphumna thupi khat nei ding hi hang. Tua khit ciang inah i pawlpi inah khangno camp a kici mate, tua August 18 pan a 21, tua sungah i neih ding zong thungetna phawk den ni, Doctor Khai Neu le Sia N L Mungte inah hong makaih ding a, tua taka ding inah khangnote zong pan la mahmah hi maw. Nupite in zong thungetna phawk den ni inah, tua pen tua Hope for KL tawh hong kituak a bat hang inah hong kipelh diamdiam ding a kigel hi ei maw. Lungkham kei vo tua. Tua khit ciang inah tuni pen Sabbath quarter masa pen hi a, nidang bang hi leh church board meeting i neih ding ni hi inah, ahi hang inah sumkem lam pan inah tuni inah sayin siangsak inah sayin sitna nei nuam ung inah ci ahih manin ah mai Sabbath ciang inah khesil nekkhawm le church board meeting nei ding hi hang ci maw, tua hong zasak ing ei. A tam theithei kikhawm ni. Hiah Sia VC te zong pongman a hong kikhawm ding, 26 ciang bang om thei ding e maw. Tua manin ah history maker te tawh hong paikhawm hi inah, a nidang a bel zong hun zang zel ding. Ahi a Sabbath ni ahi takah mate eite tawh hun zang zel ding inah, amah pen ever welcome le maw, i mite mah bang inah eite inah ngai hang ci hong gen nuam ing. Tua khit ciang inah mai Sabbath zong pen zin limci mahmah Sia Khup Khen eite tawh hong kihel thei ding inah i lam en a, amah pen union ah maw, tua union, Kawlgam union ah chief accountant hi tai ve maw. Hun khat lai takah i church member e maw. Ina amah hong pai thei ding ahih manin ah lungdam hang, amah tawh mai Sabbath hun zang thei ding hi hang ci hong gen nuam ing ei leh lungdam. A lungdam mahmah hang ei leh, tu-in ah Sabbath School hun pen tua ciang hi, hin ci-in ah, Topa'n lem a sak a leh mai kal hun zat dan ding hun sehna tawm khat nei ning maw. A hun ukna neihsak dingin ah Lia Huai Niang, gamdang a om i sanggamte tangthu gensak dingin ah Tang Thangpi, a Pasian min phatna neihsak dingin ah a biakinn giak teng maw. Friday nitak a biakinn giak teng hi ding a, khangnote ahi zongin ah, U Ham lam pan ahi zongin ah, a kuamah ciat a thei teng biakinn ah giakin ah la pawl sakhawm ngeingai ni cih hih lai mun pan zong pai hi ngei. Lesson ahih leh Pastor Daniel Mung in makaih ding in ah, a thulu pen gen pak ngei maw. Lesson thulu khawng thei lo a biakinn kuamah pai lo ding maw, mai kal ah. Lesson i omna tek ah laisim thei khempeuh in ah sim ding. Tua kivaikhak nuam hang ei. A lian Khrist bulphuh Pasian ngimna cih thulu tawh a mai kal ciangin ah lesson pastor pan makaih ding hi cih a kizasak hi hang ei leh. Tu-in ah a hun awng tawm khat la to lai nuam pak hang ei maw. A 13 Sabbath a kamlot ngang ci khempeuh letsong piakna khat maw, lungdam kohna khat a mipi lam panin ah kinei nuam ahih manin ah, a tua hong piaksak dingin ah Siamah Ngaihpi le Sia Cin Ngaih hehpihna tawh mai hong pai un la maw. Tua hong piaksak leu cin cih. Lai Siangtho kamlon nga ci khempeuh le sungsang dingin ah na kikinsak vo maw? Naupang lam panin ah panto ni in ah. A masa pen in ah Thangthang. Le sungsang pak, sak pak hen oh. A pa na Pa Piang, Thangthang pa maw? A banah Sia Thu Mung. Khut beng ziazia ni guai. A Lai Siangtho lo ci lo i te khut beng, khut beng bek maw, tavuan la ni. Tuna a numei lamah maw, a naupang pen pen pan pan ning in ah, Lia Ngaih Cing. Paisak hen o. Khut beng ziazia ni guai, khut beng ziazia. En Lai Siangtho mun khat ngah lo in ah amau pen Sabbath 13 tak pen Lai Siangtho mun ngahsak uh ei maw? A tuna Nu Khawmpi, Thangthang nu mah hi ei. Thangthangte zong amau a lai sim thei khempeuh mang kihel zo ei maw? Etteh huai mahmah hi. A tuna Siamah Cingboih. Siamah Niangpi bel ngom thei lo ahih manin ah amah pen kepsak phot ni maw? A banah Siamah Vungpi. Lungdam mahmah ei leh, letsong piaksakte a kipanin ah letsong sangsak maw, mimal kim khat ciat. A mailamah zong Lai Siangtho munte a ngah zo semsem dingin ah biak Pasian in khuak pilna, cimnate, cidamna teng piaksak hen la maw. Eite in zongin ah etteh in ah maw, Lai Siangtho mun khat beek a ngah thei dingin ah biak Pasian in a tuam bilbil in ah lungpilna, khuak pilna teng pia suk ngiat ta hen. A tuni Sabbath School lam panin ah tua teng hi in cin ah, a banah om laite a hun zui dan in ah.